hariho ahantu ufise intege nke kandi utegerezwa kuhamenya kuko Satani warahazi kandi niho usanga guterera gose. Uraza aho unanirwa mbega umuntu wese yarakwiye kumenya ahantu akunda kunanirirwa, hanyuma ukama witeguye kuko Satani aho nyene unanirirwa niho azokwama guterera kandi azoba ashaka kukugwisha mu caha kugira ngo nyene agukure kwa mavuta, agukure mu nzira y'ukuri. Bamaso ushikame mu rugendo. Haleluya. Ni ikihe kintu gikunda kukugerageza? Ni umunsi wuhe ukunda kugeragerezwako? Iyo umuntu avuga ngo jewe nkunda kugeragezwa dimanche nk'akarorero, ubundi akavuga ati je kuwa mbere ndageragezwa cyane kubera Satani anzanira ivyiyumviro binterera muri rendiyotsi, nkaca nshaka gusiba ku kazi nkasanga ndi umunebwe sinakoze ibyo nategerezwa gukora. Ugasanga urafise amasaha uteregwako, nk'akarorero utegwa ugiye kuryama ushitse mu ishuka yawe muri cya gitanda cawe uri wenyene, ugasanga uteregwa hajya nyene muri irya shuka muri ajya amasaha nyene. Ni hehe ukunda kugeragerezwa? Andruwa, ahantu uhagiye ugeragerezwa. Ni mu gitanda, ni ku kazi, ni muhira, ni mu babanyi, ni mu kabare, ni igihe ugiye kure y'umuryango wawe, ni ku ishure, hajya uri muri recreation, ni ryari, ni mu gihe uri kurakora interrogation kuko imwemu yo gutirisha akajwi ko gutirisha kaca kaza ati kubita akajisho hari imbere murya kara kwereke. Ni hehe? Ni ryari? Ni mu gihe uri kumwe n'abagenzi bawe, utega uri kumwe n'abandi abagenzi abo mukorana. Iyo uri wenyene ni ryari? Icyo gihe ugeragezwa uba uri mu yihe eta? Uba umeze gute? Niyo urushe? Niyo uri wenyene? Niyo washavuye? Niyo uhagaritse umutima? Ni nyuma y'intsinzi ikomeye? Canke iyo wadugijwe cyane mu buryo bw'imwemu? Canke wadugijwe mu buryo mbere no mu buryo bw'umubiri? Niyo wungutse cyane ku badandaza? Turakwiye kugira ivyo vyiyumviro, wongere wibuka ahantu uteregwa ahariho. Ivyo turakwiye kubimenya kugira ngo bikunde tumenye uko duhagarara neza imbere ya wa mubi. Umuntu wese ategerezwa kwimenya kugira ngo yirinde uko bishoboka kose kugeragezwa. Bikunda kuvyirinda uvyirinde.